sijalo ulos. Parjolo raja nami, ulos panjamuk ma. Gabe. Bapak Subakti sama Ibu Subakti. Jadi, pande nami. Gabe ma. Naeng laho pasahathon ulos panjamuk nama tu raja ni amangboru nami marga Napitupulu. Ala adong do dayang-dayang asa hupargulahon hami. Baen hamu ma do pande nami, naung parmisi. Jadi, pasahat hamu ma. Jadi, ama, hami na mardongan tubu marga Subakti, tu raja ni pamoruon nami marga Napitupulu. Baen hamu ma do pasahathon ulos panjamuk. Ulos panjamuk.